Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee yɛ ner, lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi ca lat kɛ kui̱ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Kɛ kui̱ ruacni tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ malkä. Kɛnɛ ta̱a̱ dan wä na kɛ jɛ rɛy kui̱ny gui̱ni. Kɛn kɔn wä rɛydɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, kɛ jɛn gua̱a̱th mi dee ji̱ jiök ni wä ji̱n, nyuakä kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɛ go̱r ni wä ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany bä kɛ wä bi lɛr in kɔn ba no̱o̱ŋ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cuk kä ji̱. Go̱r ni wä ji̱n bi car bi ja kui̱ny piny bä kɛ kɔr kä mi ci lɛr ci jɛ liŋ. Banɛ lɛr banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ lɛr danɛ ca lat, lɛr mi go̱r wä dee jɛ liŋ ɛ gua̱a̱ kɛ ta̱a̱ danɛ lɛr ma rɔɔdɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Doctor Riek Machar ruacɛ, ɛn cɛ lat kɛ kui̱ malä mɛn ca wä lat kä Kenya kɛnɛ cuɔmɛn ca cum ji̱ South Sudan diaal ɛ kua̱r Kenya ti lat kɛ kam politician ni South Sudan ɛn ɣöö dee kɛ ruac ɛn ca lat ɛ Doctor Riek Machar Teny dee kɛnɛ dhil liŋ ɛ gua̱a̱. Kɛn kua̱r ɛn kɔn ti lat kɛ kam na rɛy wec kä Nairobi kiɛ Kenya, ruac dan ci kɛn lat kɛn dee ji̱ South Sudan diaal dee kɛ ruac mi ca lat ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, dee kɛn yi̱k liŋ. Tëëk ruac mi ca lat ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ kui̱ malkä kiɛ kɛ kui̱ ŋuɔ̱n tëë kɔn tëë ca tha̱a̱ny ni kɛ ruɔ̱n 2013. Kɛn ŋuɔ̱t tɔ̱ tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca guic ɛn ɣöö ca kɛ ba̱ny piny, Doctor Riek Machar Teny Dhurgon lar mɔ. Ban cu rɛy lɛr kɛn ɛmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ci Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, cɛ guic ɛn ɣöö bikɛ ŋuɔ̱t, ba ŋuɔ̱t tëë kɔn kiɛ ŋuɔ̱t tëë ci wä ni wal. Kiɛ ŋuɔ̱t tëë ca yan piny, jɛn kɛnɛ Salva Kiir Mayardit, kɛ ruɔ̱n 2013, jɛn ca kɛ gɛr ɛn täämɛ. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan lat kɛ ŋuɔ̱t kɛ jɛn täämɛ rɛy wec kä South Sudan, jɛn ca ŋuɔ̱t tɔ̱ ca kɛ guic ɛn ɣöö gɛr kɛ kɛ. Ci Doctor Riek Machar Teny Dhurgon cɛ jɛ lat ɛn ɣöö kɛn ŋuɔ̱t tin pay gɔ̱r ɛn täämɛ, ci kɛn thieek kɛn ŋuɔ̱t tëë ca mat kɛ ruɔ̱n 2013. Mi kɛ ŋuɔ̱t ti ba ben gɛr, ŋuɔ̱t kɛ ŋuɔ̱t ɛ täämɛ ti ba la̱t kɛn täämɛ, cɛ lat ɣöö jɛn ci mi gua̱a̱n mɔ. Guiecä jɛn ɣöö thilɛ päri rɛydiɛn, lar ɛ Doctor Riek Machar Teny. Kɛ kui̱c ɛmɔ, cɛ lo̱k kɛ ɣöö cɛ ni go̱r i̱ bi South Sudan i̱ bɛ nyɔk kɛ loc ko̱r, kɛ ɣöö kɛn ŋuɔ̱t tin pay gɔ̱r, ti ci kɛn cɛɛt kɛ ŋuɔ̱t ti ci nɛy kɛ mat piny kɔn Salva Kiir Mayardit, kɛ ruɔ̱n 2013 ëëdan. Ci kua̱r tin lat kɛ mal rɛy wec kä South Sudan, kam politician tin kɔn la politician ni South Sudan, ci ti ŋäc kɔn in ɣöö kɛn politician ni tin kɔn ti rɛy wec kä Kenya, kiɛ ni ti kɔn ti la mediator, kiɛ nath tin kɔn lat kam nath rɛy wec kä Kenya, ci kɛn lat in ɣöö ɛ ruacdan ca lat Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ go̱o̱rä jɛn ɣöö dee jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö mi wa ŋuɔ̱t ti mi wa kɛ ya̱r nyuuth jɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn South Sudan dɔ̱ŋ cɛ dee tekɛ mal. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱rä jɛ bi South Sudan bɛ ŋuɔ̱t tin kɔn tëë ca gɔ̱r wal kɛ ruɔ̱n 2013 bɛ kɛ yi̱k guɔ̱ɔ̱r ɛ thilɛ ŋuɔ̱t mi ba gɛr thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn ŋuɔ̱t tin pay gɔ̱r ti rɛydiɛn kɛ tiɛɛl kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Ɛn tiɛɛl dan ca lat thi̱n, ca lat ɣöö tëëkɛ buɔ̱n ti ca ba̱ny jɔ̱ɔ̱r rɛy mal kɛn ɛmɔ, ti buɔ̱n ti ka̱n cärkiɛn ka̱n kä mat thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ nyuuthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ca ŋuɔ̱t tëë kɔn tëë ca gɔ̱r kɛ ruɔ̱n 2013 ca kɛ ba̱ny piny ɛ nɛy tin kɔn tin gɔ̱a̱r kɛ ŋuɔ̱t. Cɛ lat ɛn ɣöö kɛn ŋuɔ̱t diaal a ti dee kɛ yi̱k guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ca go̱r ni ɣöö bi South Sudan bɛ loc rɛy ko̱ri, ci kɛ ruac mɔ ci kɛn a lat. Nɛmɛ ɛ jɛn dan di liŋ kɛ kui̱ lɛr kɔn ca lat kɛ kui̱ mal kä mi naan go̱r kɛn ɣöö dee wee wee rɛy wec kä South Sudan. Kɛn nɛy ti ŋuan lat kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛn kueny gui̱ni dɔ̱ŋ cɛ dee wee wee rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö tëë ti ka̱n lat ce̱tkɛ mëë la Doctor Riek Machar Teny Dhurgon a lat. Nɛmɛ jɛ lɛ dan yɛ liŋ pan lɛ jɛ käm dɔ̱diɛn, go̱r jɛn ɣöö bia nyuak nath kɔ̱kiɛn kɔn kui̱ kɛ Nuer Online TV. Bia tekɛ mal, bye bye.